Selamat pagi teman-teman semuanya. Pagi hari ini kita akan membuat lepet. Yang pertama kita akan membuat parutan, bahan-bahannya dari parutan kelapa, kemudian apa ini, beras ketan ya Mak, beras ketan yang sudah diberi tadi, parutan kelapa tadi. Kelapa yang digunakan kelapa muda apa kelapa tua? Kelapa muda, terus diaduk seperti ini. Beras ketan yang sudah dibersihkan ya tentunya ya. Kemudian diberikan garam secukupnya. Jadi saya ulangi lagi, beras ketan, parutan dari kelapa muda, terus garam, diaduk seperti ini ya, seperti ini hingga tercampur dengan rapi. Kemudian ini proses pembuatannya dari biasa daun kelapa atau yang sudah diambil lidinya. Kemudian prosesnya seperti ini. Ini dimasukkan, terus diungkep. Saya digodok diungkep. Ya maksudnya ya di bumbu saya. Dibumbu dhisik. kalau sudah diikat menggunakan ini tali dari apa, Mak? Tutus. Jane digodhog bloko ya engko ya gak. Kalau ini bumbune ora krasa ya. diikat seperti ini menggunakan sekalian bumbune dadi dari bambu ya, potongan dari bambu kecil. Ini serabut dari bambu kecil. Serabut dari bambu. Ini apa, Mak? Tutus. Tutusnya saka bambu toh? Bambu ya ora serabut, ya bambu dibelah. Nah, tutus dari bambu yang dipotong kecil-kecil hingga membentuk seperti tali, namanya tutus ya, untuk ikatan lepet. Oke. Terus diikat, dikencangkan, diputer-puter. Untuk proses pengikatan lepetnya ini dimaksimalkan, jadi ada 4 ikatan agar terkunci dengan baik, agar tidak banyak isinya yang keluar. Penutupannya seperti ini. Ini tutusnya dicari yang baik ya, jadi kalau yang benar-benar ya sudah jadi. Kalau sudah ditaruh di tempat yang persiapan untuk dibungkus baik. Bentuknya seperti ini. Baik teman-teman semuanya, semoga bisa bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.